ini dengan Bapak Nur Halim? Betul. Ya, Bapak dilihat dulu ya dengan tangannya. Oh iya, betul, dengan Bapak Nur Halim. Bapak, perkenalkan, saya perawat Siti Nurhaliza dari Setikis Ahmad Dahlan Cirebon. Saya di sini sedang bertugas dalam beberapa hari ke depan. Bapak, saya di sini akan melakukan tindakan tarik nafas dalam dan batuk efektif. Tujuannya untuk mengeluarkan dahak Bapak dan mengurangi rasa sesak. Waktunya sekitar 10-15 menit, tepatnya di sini. Apakah Bapak bersedia? Bersedia. Baik Bapak, jika Bapak bersedia, saya akan mempersiapkan alat-alatnya terlebih dahulu ya Pak. Iya. Bapak, alat-alatnya sudah siap. Sebelum melakukan tindakan, alangkah baiknya mari kita membaca doa menurut saya masing-masing. Bapak, gimana posisinya? Apakah mau duduk atau mau tiduran? Duduk, baik Pak. Saya bantu ya Pak. Bapak, tentunya sebelumnya saya pasang perlak dulu. Bapak, saya akan mengauskultasi suara nafas Bapak dulu ya Pak. Tentunya Pak. Oh iya Pak, terdengar banyak sek-seknya ya Pak. Bapak, nanti saya akan ajarkan tarik nafas dalam dan batuk efektif ya Pak. Yang pertama yaitu sebanyak 3 kali. Yang pertama, Bapak tarik nafas dari hidung dan keluarkan dari mulut ya Pak. Setelah itu selama 3 kali. Saya akan coba dulu ya Pak. Tarik nafas, tahan 3 detik, hembuskan. Tarik nafas, tahan 3 detik, hembuskan. Tarik nafas, tahan 3 detik, lalu Bapak batukkan secara kencang ya Pak ya. Bagaimana Bapak? Apakah Bapak sudah mengerti? Bisa, terima kasih ya Pak. Baik Pak, Bapak buka dulu Pak maskernya. Baik Pak, sekarang kita mulai. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan. Lalu Bapak batukkan secara kencang ya Pak ya. Baik Pak. Apakah mau dibatukan lagi Pak? Ya. Baik Pak, ini Pak di dulu. Ini Pak diminum Pak airnya.
Baik Bapak, tindakannya sudah selesai. Saya akan membereskan alat-alatnya terlebih dahulu ya Pak. Bapak, alhamdulillah tindakannya sudah selesai. Bagaimana perasaan Bapak setelah dilakukan tindakan tadi? Apakah Bapak sudah merasa nyaman dan tidak sesak lagi? Ya, tidak. Baik Bapak, Bapak bisa seperti dulu, seperti Ya, Baik Bapak, nanti saya akan kesini lagi sekitar jam 3 sorean untuk memastikan Bapak.